Hello everybody's on YouTube, so please welcome back to my channel. We learn languages. Okay, today we're going to learn another new lesson. It's lesson 54, talking about มีไว้สำหรับ Okay, the group of word มีไว้สำหรับ is mean that to be for, to have for, or to be available for. Okay, so we can go through it right now all together. Okay, here we go. Lesson 54 มีไว้สำหรับ to be for. Sentences ปฏิทินมีไว้สำหรับบอกวันที่ปฏิทินมีไว้สำหรับบอกวันที่ The calendar is for telling the date. ปฏิทินมีไว้สำหรับบอกวันที่ The calendar is for telling the date. ปฏิทิน The calendar มีไว้สำหรับ is for บอก telling วันที่ the date รถดับเพลิงมีไว้สำหรับมอดไฟรถดับเพลิงมีไว้สำหรับมอดไฟ Fire truck is for putting out fire รถดับเพลิงมีไว้สำหรับมอดไฟ Fire truck is for putting out fire รถดับเพลิง Fire truck มีไว้สำหรับ is for มอดไฟ putting out fire ปากกาแม่นของที่เฮามีไว้สำหรับเขียนปากกาแม่นของที่เฮามีไว้สำหรับเขียน A pen is something that we use for writing ปากกาแม่นของที่เฮามีไว้สำหรับเขียน A pen is something that we use for writing ปากกา A pen แม่น is ของ something ที่ that how we มีไว้สำหรับ use for เขียน writing เครื่องจักรนี้มีไว้สำหรับหยังข้อยก็บ่ฮู้เครื่องจักรนี้มีไว้สำหรับหยังข้อยก็บ่ฮู้ I don't know what this machine is for เครื่องจักรนี้มีไว้สำหรับหยังข้อยก็บ่ฮู้ I don't know what this machine is for เครื่องจักรนี้ this machine มีไว้สำหรับ is for หยัง what ข้อยก็บ่ฮู้ I don't know อาหารมีไว้สำหรับเลี้ยงชีวิตของคนและสัตว์อาหารมีไว้สำหรับเลี้ยงชีวิตของคนและสัตว์ Food is for sustaining life of people and animal อาหารมีไว้สำหรับเลี้ยงชีวิตของคนและสัตว์ Food is for sustaining life of people and animals อาหาร Food มีไว้สำหรับ is for เลี้ยงชีวิต sustaining life ของคน of people และ and สัตว์ animal ปึ้มอ่านมีไว้สำหรับอ่านปึ้มเขียน
มีไว้สำหรับเขียนปึ้มอ่านมีไว้สำหรับอ่านปึ้มเขียนมีไว้สำหรับเขียน Reading books are used for reading Writing book are used for writing ปึ้มอ่าน Reading books มีไว้สำหรับ are used for อ่าน reading ปึ้มเขียน writing book มีไว้สำหรับ are used for เขียน writing conversation ปืนมีไว้สำหรับหยังปืนมีไว้สำหรับหยัง What a gun for ปืนมีไว้สำหรับหยัง What a gun for ปืน gun มีไว้สำหรับ are for หยัง What ปืนมีไว้สำหรับยิงปืนมีไว้สำหรับยิง Gun are for shooting ปืนมีไว้สำหรับยิง Gun are for shooting ปืน guns มีไว้สำหรับ are for ยิง shooting เขามีหลุดห้องหมอไว้สำหรับหยังเขามีหลุดห้องหมอไว้สำหรับหยัง What do we have an ambulance for เขามีหลุดห้องหมอไว้สำหรับหยัง What do we have an ambulance for เขา we มี have หลุดห้องหมอ an ambulance ไว้สำหรับ for หยัง what เฮามีรถห้องหมอไว้สำหรับบรรทุกคนเจ็บเฮามีรถห้องหมอไว้สำหรับบรรทุกคนเจ็บ We have an ambulance for transporting patients เฮามีรถห้องหมอไว้สำหรับบรรทุกคนเจ็บ We have an ambulance for transporting patients เฮา we มี have รถห้องหมอ an ambulance ไว้สำหรับ for บรรทุก transporting คนเจ็บ patients กองทัพมีไว้สำหรับหมอดไฟแม่นบ่กองทัพมีไว้สำหรับหมอดไฟแม่นบ่ The armed forces are for putting out fire aren't they กองทัพมีไว้สำหรับหมอดไฟแม่นบ่ The armed forces are for putting out fire aren't they กองทัพ The armed forces มีไว้สำหรับ are for หมอดไฟ putting out fire แม่นบ่ and they บ่แม่นกองทัพมีไว้สำหรับป้องกันประเทศบ่แม่นกองทัพมีไว้สำหรับป้องกันประเทศ No The armed forces are for defending the country บ่แม่นกองทัพมีไว้สำหรับป้องกันประเทศ No The armed forces are for defending the country บ่แม่น No กองทัพ The armed forces มีไว้สำหรับ are for ป้องกัน defending ประเทศ the country Okay here are some notes
you have to learn more. Point number 1. Okay, the group of words มีไว้สำหรับ it mean to be on hand for using us. Okay, it's the real meaning like this. Okay, and this form occur in the construction below. Okay, so look the construction. Noun phrase plus มีไว้สำหรับ plus verb phrase. Look example. โมงมีไว้สำหรับบอกเวลา okay โมง plus มีไว้สำหรับ plus verb phrase บอกเวลา okay a watch is for telling the time, right? The positive form, okay, here ไส้แอวมีไว้สำหรับฮัดไส้แอวมีไว้สำหรับฮัด okay a belt is for fastening. Okay, noun phrase plus มีไว้สำหรับ okay and plus verb phrase ฮัด a belt is for fastening. Okay, these are positives, and then it has also negative form. Okay, please go point number 2. Okay, so point number 2 is the negative form. Okay, so the negative form of this contraction seldom occur. Okay, but we can form the contractions like this: noun phrase plus domain plus มีไว้สำหรับ plus verb phrase. Okay, so look example. กืบบ่แม่นมีไว้สำหรับใส่หัวแต่มีไว้สำหรับใส่ตีน okay กืบบ่แม่นมีไว้สำหรับใส่หัวแต่มีไว้สำหรับใส่ตีน okay shoes are not for wearing on your head but are for wearing on your feet. Okay, so we can form the negative sentences by putting the verb บ่แม่น before มีไว้สำหรับ okay that's all, right? Okay, my lesson for today has come to the end now. If you think that is very useful, please share it right away. Okay, one more thing, if you have any question, please leave a comment below. Moreover, if you enjoyed my lesson, please subscribe. Okay, thanks a lot. Bye bye. See you next lesson.